Gengor issue ninei reporter Himel Babu tar ekkan report Facebook-ot prochar gocche. Judiyo te 2 ghonta guri hoda hoye, siyot muloto turning point elakke dibe. Indragupta Bhanter bibriti ar Suman Bhanter bibriti. Ei dijon Bhanter bibriti loi hojoborol obosta oye. Mui poilendi ei dijon Bhanter bibriti ninei hoda hom, se porendi onusondan gotto jeinei te incomplete ebong pokkopatmulok report gocche, tar puro video bo breakdown gurinei analysis gurim. Dijon Bhanter bibriti ninei hoda hobar age Himel Babure ninei ekka hoda hona usit. Te je eto boro sensitive ebong critical issue ninei todonto gorer, asole te hottoman study gocche ba gengor bisoyan te hottoman bujje. Ta boktobbo suninei mone oyede gengor bisoyan te clear noi. Te sima ebong nimitto shobdo dibere eki otte use gocche bar bar. Jemon ta gengor ninei research-anot te hotte, সীমা প্রতিষ্ঠায় যেসব চিহ্ন দেওয়া হয়, উদক সীমা, পর্বত সীমা, পাষাণ সীমা, বন সীমা, বৃক্ষ সীমা, পথ সীমা। Iyot je sima shobdobo use gocche, prokrito orthe siyot jothartho shobdo obode nimitto othoba chinno shobdobo. Suno. Ei report mane just gobesona mui je hoyek line, soy line mor jere parat mui edin je hosto gurilung, dine rede puri puri gurilung. Sima gor hoide dui dhoronor, ekkan boddo sima, ekkan aboddo sima. Mane sthayi osthayi bolte gele ai, sojo hotai. To simar gor, sima protisthay jesob chinno deya hoy, udok nimitto, udok sima, porbot sima, pashan ba pathor sima, bon sima, brikko sima, pot sima, bolmik ortho ui poka bide sima. Mohaboggo 138 nombor onuchchedot agede, ভিক্ষুগণ, আমি সীমা নির্ণয় করিবার আদেশ দিতেছি। প্রথমে নিমিত্তসমূহের উল্লেখ করিবে, যথা পর্বত নিমিত্ত, পাষাণ নিমিত্ত, বন নিমিত্ত। Himel Babu no bujinei nimitto anore sima hoyegoi. Ama bottoman procholito term-e sima mane border oleyo Binoy Pitogot bek jaga anore bujebatte sima shobdobo bebohar gora oye. Nimitto olode sima nirdharon guribar chinno, but nimitto mane sima noi. Te aro hotte 2-3% jagat sima gorle kruti thebar sombhabona thai. Suno video bo. Uttore olode muro o para, dokkine nodi, purbe bodgas, poschime rasta o para do sidikke. Tara sidikke guri birat birat sima donne ai. Te mui siyen jekke sinta gorongor, emon obosthai bastob, bottoman bastob prekkhapote 2 shotok, 2%, 3%, 4% je jagai ei somosto sima nirdharon gorle to simito ei ত্রুটি থাকার সম্ভাবনা থাকে। সকল সীমা বিশ্লেষণ করলে, বাংলাদেশের সকল সীমা বিশ্লেষণ করলে শুধুমাত্র প্রতীকী নিয়ম পাওয়া যায়। Iyan sompurno bhul dharona. Buddho hoyede sorboccho 3 jojon ebong ottokotha motabek sorbonimno 21 jon adepa jaga ole siyot sima gora jebo. Te jenukke guri ei rajyo o rajyo degeder othoba 2-3% jagat no pare hor, siyen sompurno bhul bujanar phol. Te aro hotte niyomot dekkonge gajor saba tele sima di no pare. Emon niyomot dekkonge hi, mane hono gajor saya tele bole sima di no pare siyan. Te ekku sal do Rajbon Biharot se 3-4 sotokot sima dile do disturb age siyan. Hon sudu Rajbon Bihar, goda Bangladeshot jodokkani sima age bekkani disturb. Ar se 3-4 sotokor moddhe hi sima don tara? He? Gajo saba tele nimitto di no pare, siyen bhul hoda. Obossoi di pare. Gajo sabat udok nimitto, pashan nimitto ba je grohonjoggo je hono nimitto de jai. Muloto siyot bujiyonde sababore nimitto ijebe no dibatte. Te bujje goi di saba tele nimitto di no pare. Ebong iyodo nimitto shobdobore sima mone gocche. Tar bujanar gormilottun hono todonto sara te rai dette Bangladeshot jedokkani sima age bekkani disturb. Bhai, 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 hissu hobar age ekka sinte bhabna gorana usit do. Nimitto nirdharonor kormo bakkobo made sunatte video bo. Kamma bojor pat gojje, Udok nimit, udok sima hoye, oto proshno hoye, uttore hi sima, oto udok sima, dokkine hi sima, udok sima, puttime hi sima, udok sima. Uttore hi sima, udok sima, dokkine hi sima, udok sima, poschime hi sima, udok sima. Asole kormo bakkobo hindukke ekka ringi sei. Purattimaya disaya king nimittang bile pasana nimittong othoba udakang nimittong, orthat purbe ki nimitto, pathon nimitto othoba udok nimitto, uttore ki nimitto, pathon nimitto othoba udok nimitto, iyodo nimitto sobdobore sima hoine sale dede. Sima ar nimitto sobdor pattokko bujanan hottoman guruttopurno, siyen ekkan udahoron dine bujei dong. Ekkan boddo sima ba gyan gorore kondo sima yo hon. Hintu nimitto sobdor bodole judi kondo nimitto hole, siyen bipotti sima ba oporisuddho simare bujai di. Hajei sobdor pattokkoan samanno oleyo orthogoto bhabe akash patal pattokko jai oi. Te buji paror sobdo bujanan hottoman guruttopurno. Ei je sima somporke clear concept no thanai goda report-anot siyanor probab pojje. Indragupta Bhante hodaniyo bhul bekka gocche ei no bujanar karone. Jai hok, ikku Indragupta Bhante ar Suman Bhante hodat jebong. Tara issue-bo olode nimittotte gat pura oye na noi siyen nine. Soja hodai nimitto gat nine bitorko. Age Indragupta Bhante tare hi hoye suni sei. ইন্দ্রগুপ্ত বলেন, আমি সীমা প্রতিষ্ঠার সময় চারিদিকে নালা করা হয়, তবে নালাতে সীমা ছিল না। এই নালা থেকে দূরে গর্ত করা হয়, সীমা নির্ধারণ করা হয়। ওমা, এতদিন আমি যে বেকুনে যে দৌড়ে, আমি যে হতে gat nala hojjon, polythene don, pani don, onek hoda loi ami balok dur longi oi. Thailand jiye, Burmat jiye, bibhinno jagat longi oi. Te bhante hotte so, mane bhante hotte more. Asole je pani, ami soturdige je pani line-o diye, sobse je ami se pani diye, sibe to sima no elo. Soddo Indragupta Bhante hotte on the record. Bah, siyan jekke oi mor mane madat, mane puro bojro puro rotto oye go. Ami to sibe loi eto din ami dur jete da bhante to hotte noi. Nalabore hono jone sima dabi no goron. To bojropat obar hissu nei, bana nalabo loi noi. Aro haron age, porichod sompotti age do. কাম্যবাসা সূত্রপাত করা হয় এবং এই সময় নালা থেকে পানি গর্তে ফেলা হয়। Tar mane siyot sutropat gojjon, gotto gojjon, se gottot pani duon. Tar mane oma, tar mane gotto gojjon. Bhante hotte siyan, ei bhante hotte, tar mane gotto gojjon, pani duon. Indragupta Bhante hotte, tui bhante hodagan no bujoj. Bhante siyan no hoi. Bhante hoyede, se gattun hura oyede, pattoro hudo dibatte, nimitto dibatte noi. Suni bhante hoda. Siyen sompurno himelle mo hoda ole ullo ullo guri hoye guri. Aro mui sinno dibatte je gat lage, gat tuli no holi pani tuli di sinno de pore, sidikke gat oye mui no hong. Mui tare hoyonge, bortomane gengorot tui je pillar-un degossoi, jen ranga hala ekkan dag age, sibe ole najibo, najibo ugure uggo, egule uggo guri je pillar-un degossoi, baniye pillar-un, se pillar-un garebatte gatto oye no. Te Himel babu aro hor. Kintu Indragupta Bhante hotte to gorto gojjon. O mare, puro emotional oi jeyongoi mui. Mon eto harap oi jeyegoi. To ami etak bili hi gurilonge? Ami hi gurilonge etak bili? Etak bili hi gorlong, ami hi gorlonge? Emotional no oj, please. Bhante hoyede nimittotte gat no huri. Tasara todonto gotte emotional ona usit o noi. Bhante bo hotte, jekke Suman Bhante sutropat gotte pani diye, te hotte paniyan bele puripunno, mane gattot bele paniyan puripunno no elode. Paniyan bele puripunno ta porede, okay. Tar mane pani diye, but paniyan puripunno, mane pelebe no elode ai. Bhante hotte pele pele noi. Pani de oyede madi uguri, jar harone paniyan siyot no thai. Kormo baccha pat gore song pani tha pore, hintu siyan noi. Himellere mui je gatto hoda hoyong, sibe hono sinno gatto hoda no hong. Bortomane gengorot je pillar agon, se pillar-un garebar gat gora oye honde. Siyen do sotto hoda. Gat bora. Nimitto, nimitto te. Nimitto dibe na, sot pani dali diye hono din nimitto diye noi. Pani dali diye nimitto diye de madi. Ene hoda. Oh, bhante. Pugo madi, pudimo madi, pugo hona madi, pudimo hona madi, sebabe atto. Oh, taile do bhante bishal gette diye tumi je message-chan do ba thai din kuri bujje jiyanor moddhe ekkan gette jiye goi sale bhante. Te bujje te, siyen te jodi bhul buje te bhul bujje te, hintu mui sei jebe no. Mui do tar dorkar olode hamakkai jodi te gome dale no bujile motto poriskar guri bujana dorkar ole. Iyen mui edikke guri bujana bade iyen oi, iyen edikke obo nahi. Siyen sebabe clear no oye bade do jodi te hoi oi bhante edikke guri bujeye. Sekkette do duchan hona mon no obo. Sobhaggobosoto ei video bo banade solat Shroddheyo Indragupta Bhante loi Himel Babur hodar hiju ongso peyei, siyot Indragupta Bhante tare hotte pani dali dei de drain-o bare madit. Ei video bo so. Ubot drain-or bidire pani doi. Drain-or bidire pani, drain-o porendi madi. Madi. Aro madi. Madi. Bhante Himel Babure hotte pani dei de madit, gadot noi hintu. Ikku Sumon Bhante boyanot jebong. তবে সুমন মহাস্থবির বলেন ভিন্ন কথা। Sumon Mahasthobir sidu jiyong mui. Sumon Mahasthobir sidu jene jeyonge, "Bhante, mui do edikke hoda hoyong, tui bele sutro pat gotte tui pani doj." Tate amar sposto mone ase, আমি হাত দিয়ে পানি দিইনি। Sumon Bhante hotte, "Mui pani no dong, attoi, motto monot age. Mui mokkoi pani dong, mui mokkoi pani dong." Pani hom hitte didung, motto mone hitte pani hom didung mui. Sumon Bhante tara siyen hoye, indi Supreme Council-ot toyede attoi di, Council-o udi obo. Te jai hok, aro jeranni Sumone hoide, mui pani deda solat do hoide, bek pani di parong. Mui bana ega ujo pani dong noi. Hoide, mui do di tina ujo pani di parong. Te ami hoide, mui honge, "Sumon, tui pani dojje monot nei, dojje no doj, aro di tina ujo hoda hoj." Te je dabi gore, di tina ujo oi pare do, pani diye ode pare do. Siyen hoda to aro gene phirot ju peye. Hoide, "O, oi pare do." Hoide, "Gat hoda hotta." Hoide, "Gat hucche do. Iye guribatte, mane, gat, iye, silun garibatte." Te Ishwar Bhante hoye na Punnojyoti hoye, hoide siye gattun do hono nimitto dibatte no hurot. Audio bot Punnojyoti Bhante yo hoye, se gattun pattor hudo dibatte, nimitto dibatte noi. Indi Bodhipal Bhante du hoyede, 17 bojor ago hoda monot nei. 17 bojor agedi hoda. Bhante na de. Tai kono hi hoye? 17 bojor agedi hoda. Bhante na de. Tai kono hi hoye? Tare hotte mokkoi dung. Tin mokke tin hoda. Sakki ijebe tar hottoman grohonjoggota telo, biggo dorshok, tumi bibechona goccho. Bhantere sonman gurinei mui hono montobbo guribar no sangor. Himel Babu tar live-ot ek bojjai madiye. Siun kuti gotto elakke. Hitte jani siyan madade solat ekka baji thiye. চারিদিকে 24টি কুটি গর্তে সূত্রপাত করতে গিয়ে অনেকক্ষণ সময় লেগেছিল। Mane suddo, mane siyot 12 duguno 24 kuti agon, se gottono sutro hoda balok lakke hotte. Siyen Sumon Bhanter bibriti do. Sumon Bhante hotte 24 kuti gadot sutropat gotte somoy lakke. Indi Indragupta Bhante hotte ami 24 polla sutro no hoi, ami hoyei de atto polla. Ami en gorai de pani dinei di, jehetu pani tuli tuli atto unot. Kormo bakkot attobo digo hoda agede. Bana siuni hoyede. Tar mane bishal gette gelogoi. Oi do, kormo bakkot bana attobo digo hoda agonde. Te 24-o huttun pat guri lakkoi sale? Indragupta Bhante arekkan proshno tulle. Geng goror hala dakkan elode najibo. Hintu hudo do najir baireyo agon. Hudogun nimitto ole najibor baireyo hette nimitto dila? Siyen do bul, hajei hudogun je nimitto no elak, siyen ek prokar nischit. Iyot judiyo Praggyabodhi Bhante, Onumodorshi Bhante dagi nangani ecche, hintu nimitto dede protyokko bhabe jorito elakke Indragupta Bhante loi Sumon Bhante. Ekjone kormobakko pat gocche, arekjone pani di. Tara iyot ajol sakki. Tara dijono hoda samari golle buja jatte je nalabo elo sibe nimitto noi, borong siyottun pani loinei madi ugure dhali nimitto ghosona gocchon. Ikku binoy motabek kormobakko tu moisong nimitto pani tha pore. Madi ugure pani dhalile attoi de ar mokkoi de, pani siyot no thebo, suge jabogoi. পানি যেন পর্যাপ্ত থাকে, সেজন্য মোটরের মাধ্যমে পানি তোলা হয় এবং পানি নালাতে পরিপূর্ণ ছিল। Hotte hitte pani hotte, pani lage hotte eto ayojon. Pani jeno porjapto thai para. Pani de sutro pat gotte gotte jeno pani no homai para. Tolendi pani jeno no sugai para. Se balu, balu madi elo. Pani suge jai muro uri. Pani do hebelai. Polythene dinei di ami se siyan odi pani diye. Ebong judi current jene kono kono current jene judi disturb oide sutro pat gotte balukko lage judi pani de sole judi disturb oide oi motor loi. Sekke jeno manuchchune di paron. Te hotte oi je durottun bele je rastat bo konkor daladonne misilor nolor maddhome, se durottun bele ei je pani dinei di bele mane polythene got nal hure, jeno siyot hol sittun humuttun pani dinei di jeno siyot jai para, se bebostayo ragiyon. Pani dibar etto ayojon, iyen hi nalat dibatte na nimittot dibatte? Hodaloi do buja jar nalat dibatte. Motor ho, hum ho, bek ayojon olode asole nalabot pani dibatte. Muloto jiyot nimitto ghosona gojjon, se madiyanot motor loi pani no don, humo paniyo no don. Pani dede gai Suman Bhante ado pada otoba mokkoi. Indragupto Bhante boyan motabek ado pada legi dede. রাজবন বিহারের সীমাঘরের মাটি ও বালু হওয়ায় সাদা শুকিয়ে যেত, পানি যেন শুকিয়ে না যায়, তলার পলিথিন দেয়া হয়। Ebong Suman Bhante hotte madiyan balu mijelleo nai, pani suge jedo. Paniyan kormobakko thumoi song tha puribo. Gat sara pani dile siyan do jebogoi sababik. Hajei kormobakko thumoi song nimitto pani no thai. Siyan ek prokar nischit. Ikku arekkan kruti hoda utte, siyan olode porishod sompotti. Porishod sompotti thik ragebatte oi bekkunottun uposthit tha puribo, otoba onumoti sondo pada pore. Muloto porishod sompotti thik ragebatte ei boddo sima bana pojje. Ekka guri buji loi sima hi, mo doge mui uju guri buje dongor. Dor ekkan adam, siyen automatic gram sima. Binoy motabek siyot songho kormo guri pare. Songho kormo olode uposot, probarona, uposompoda ittadi ittadi. Sotto olode se adamot jidukkun bhikkhu agon, bekkunottun uposthit tene ado hai hure eja puribo. E no parile onumoti sondo pada puribo. Ikku mone goro, bhante dai songho kormo guribak. Bek bhikkhugun ecchon. Jara e no paron, tarayo onumoti sondo padeyon. Bek thik age. Niyom manine tara gram simat songho kormo gotton. Hintu tara songho kormo gotte solat bhule ba hobor no pine judi hono bhikkhu se adamot ejon otoba adamo serendi adi jan salen, e tara songho kormoan bertho obo. Ei olo bipod. Senotte Buddho arekkan upai ragedi, siyan olode jol nikkep sima. Je hono gang, sora, bil otoba somudrot pani sidile jeddur jai, seddur song jol nikkep sima oi. Siyot subidajonok bhabe uposthit tene songho kormo gora jai. Jemon Bonobhante jol nikkep simat uposompoda loye, mainit. Ebar nuo jara uposompoda loyon, tarayo jol nikkep simat oyon. Saka Bono Biharot jokke kothin sibor dan guri, belle madan onustano oddegot hiju bhanteye monchottun lamine kothin siborandoi panit janchi. Siboran kothin goron doi di. Tara muloto jol nikkep simat jande. Jol nikkep simat songho kormo gotte solat adamo bidire bhikkhu eleyo somossa no obo, gango parondi bhikkhu adi geleyo somossa no obo. Bana jara jol nikkep sima bidire agon, tara ado hai guri thele obo. Iye olo jol nikkep simar subide. Hintu somossa ekkan, bek iyot agendi do sora gang nei, ba sob somoi sora gangot janayo ekkan osubide. Ei senotte Buddho boddo sima banebar nirdesh di. Ortat ami jiyanore geng hoi, siyan ai. Gram sima, jol nikkep sima ebong sopto obbontor sima, ini olode prakritik sima ba oboddo sima. Ar boddo sima olode kritrim sima ba gengor ai. Ei boddo sima ba gengor bananayo ekkan songho kormo. Ei senotte gengor banade se adamot ba se gram simat jidukkun bhikkhu agon bekkunor eja puribo, otoba ei no parileyo onumoti sondo pada puribo. Hono jone judi no ejon ebong onumotiyo no padan, salen se songho kormo bertho obo. Ortat gengoran porisuddho no obo, gengor oporisuddho otto siyen ui gram simat hejiyegoi. Ikku ontoto tin ser jon bhante pa jiye, jara sidinne Rajbono Biharot elak tigi, hintu gengor banade ado durotto bidire no ejon ebong onumoti ba sondoyo no padan. Tar mane se songho kormobo bertho oye, geng goran oporisuddho oye. Jehetu geng goran oporisuddho, siyanore porisuddho mone gurine, siyano bidire joto songho kormo gora oye, jemon uposompoda, probarona ba sibor kothin gorana, bekkani binosto oi jeyegoi. Tar moddhe ekjon bhanter audio record sunangor. Hintu sini general commission hon ma. Oh, accha. Tui jekkene je jai. Ena je moi to de hoi moto purichito ran do. Sa de mare mare je sama. Accha, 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 accha. Te sini mor mor to mor. Te hi geng goro, geng goro hen, hen do ji, na ji ori no. Te mane te bidire rong te wa huri ni. Kopan de ji ki geng goro, geng goro, mane iye hocche na hocche. Tui tara ole, iye bidire le aisho. Accha. Te hen di hoyo. Ega hi hi do di hoyo. Ese ni anyo ya. Oh, accha. Te hotte, te hobor no pai sidinne geng gor banadon de. Ek dagi dabi gotton de sondo bile bana osusto ba osol bhanteunotte, susto bhanteunotte noi. Tarattun iyen buja puribo de, osusto bhantettun porjonto sondo pada porer. Ikku gom tele hi obosta obo? Buddho do hoi parilun, osusto ole somossa nei, hintu bastobe osusto oleyo sar nei, susto ole do hodai nei. Ebong je Mahindo Bhante ei no pare, ekkan screenshot dekkong, te osusto elo guri hor. Hintu te hono sondo no padai. Tar mane ekkan sima porisuddho ode je tinan sompotti lage, porisod sompotti, nimitto sompotti, kormobakko, sittun diyenot jamela oye. Nischoi buji paror hi somossa. Ebar ami jebong onusondhan gotto jeinei te je pokkopatmulok report gocche, tar hiju proman tomare degangor mui. Sangbadikkune jokke madot jan report toga, tara asole golpo toga jande. Prottek protibedon taratte ek ekko story. Ukko storyt hi thai? Hero tan, villain tan. Hero ar villain sara golpo no oi. Tobe golpot villain-no joto harap obo, golpobo sedok akorshoniyo obo. Manuchune sedok mon di sebak sibe golpobo. Himel babu tar report-tanot storytelling poddoti follow gocche, te nijei hor. Puro golpo hongotte mui, hono jon bad no jan, ekjono bad no jan iyo. Ta ei golpobot villain beset. Dijon villain, Suchitto Sramon ar Kuruna Bongso Bhante. Villain-unore focus-ot anni nana tek didi villain-unor villain-otto establish gocche. Mattor hero bore poddar andole rageye. Hero bo nangan mon di uchcharon no gore, tobe side no goccho, hero bor boktobbo mui identify gocchong. Te suru gojje golpo akare. Sei Hagrasurir Pansuri simantot main villain Suchittor golpo. Mui suru gorongor, Khagrasuri jelar Pansuri upojelar Bharot simantoborti Logang Bonobihare poschim pache Sukomuni para. এই পাড়ায় এক কৃষক পরিবারের জন্ম অতুল চাকমা। Mane se ekkukan adamot ekku po jonmo grohon gocche krishok poribarot, nam tar Otul Chakma. Mane Suchitto Sramono hoda tulette. Te jindokke guri suru hote Suchittor golpo tuli anni, siyanore hoide character establishment. Age establish guribo, pore sibere nine ham guribo, opobad tange dibo, insult guribo, hoto hi guribo. Age do establish gora puribo nahi? 8ই জানুয়ারি বনভান্তের 100তম জন্মদিনে রাজবন বিহারে সীমাগড়ে 100 জন উপসম্পদা গ্রহণ প্রদান অনুষ্ঠানে একজন ভিক্ষু প্রার্থী ছিলেন বিনয় বোধি শ্রমণ। নেতিয়ে পড়েন বিনয় বোধি শ্রমণ। Mane line-ot jekke darei dam guri puri jeye goi te. Binoy Bodhi Sramon ni. Siyanot te bhikkhu onubane. সেদিনের কথা স্বীকারও করেছেন ভুক্তভোগী বিনয় বোধি শ্রমণ। Iyot sikarokti de Binoy Bodhi othoba Suchitto Sramon. Siyot jibe dekki Bimalananda Mahasthobir, সেদিনের কথা স্মরণ করে স্বীকারও করলেন। Ta sikar gojje je ba je siyan je Bimalananda Mahasthobire je siyan dikke drisyo ani, ta oi ghotonan sotto. Accha, iyot Binoy Bodhi ghotonar sikarokti de, Bimalananda Bhante sikarokti de, duno jone sikarokti data. Hintu mul boyan data hona? Tui hattun sunnoi ghotonan? Tare hette andol goror? Source data togebar haron age hintu, hakka bujibong siyan. ভিক্ষু হবার পর, ভিক্ষু oye goi, ekko dekho sa, ভিক্ষু হবার পরে তার নিজের জন্ম তারিখ নিয়ে সন্দেহ সৃষ্টি হয় বিনয়বোধি ভিক্ষু। এই সন্দেহ থেকে এক পর্যায়ে চীবর ত্যাগ করে অতুল অবলিক রিয়াজ হয়ে সে গৃহী জীবনে ফেরেন বিনয়বোধি। Mane te bhante oye goi, jekke bhante oye goi toma, ta do boyojor moddhe diste pare. Confuse, te abar bole abar te hi oye goi, te gorot jiye goi. Ei tottoan hudu piyoj, te grihi jibonot pijjede? Siyan do sompunno bul totto. Tui Sujitto Sramondo hoda hoyoj, ekbaro do tattun se hoda pijon no gorle, ghotona cross check no gorle. Tore ei bul tottoan hona di jananar dorkar amar. Poddar andole se boyan data hona? Ajol sotto ghotona suni audio record-tan. Siyot habor pela no pare, te do gorot no jai o ai, te mui do tattun pije gocchong. Ekke ekke do Himel babu ho, tui hoyoj nai, te mui do tare sekke hoda nuyo hong. Amiyo do no hoyongotte, te gorot no jai oi do. Te sromon oi ai, direct aro guru thagur pal diyede. সুচিত্তর পালি ভাষার প্রতি আগ্রহ, ত্রিপিটকের প্রতি আগ্রহ দেখে করুণাবংশ মহাস্থবিরও তার আবিষ্কার করলেন। সুচিত্ত পালি ও ত্রিপিটকে ব্যাপক আগ্রহ এবং তিনি এ সমস্ত বিষয়ে বিশারদ হতে চলেছেন। ইতিমধ্যে পালি ভাষা ও ত্রিপিটক বিশারদ বনে গেছেন সুচিত্ত। Tore hona hoye Koruna Bongso Bhante Sujittore Pali bisarot hoyede? Ei tottogan hudu peyoj, hudu dekkoj tui? Iyan do se jidi mitta hobor tange dotte tui. Iye, Sujitto Koruna Bongso Bhante iyo tare sindito gocche de. Te iye, Pali bhasai bisarot ba Tripitokor dokko odo jar. Ei siyen ai. Ayo. Te siyen, iye, siyen tomare honna hoye nai ta guru. Ar siyen do asole analysis age do, siyen asole ekdom boro ekkan background age do, no? Na, siyen je te sekke guri odo jar. Siyen hi ta guru ta je hoye nai hongotte ai. Guru tar pore no, guru tar pore hintu onek iye age do, oi je tar legan puri jeyeggi do. Ei je tar legan puri jeyeggi do, tar ekko siyan sot hi. Ei je jibe tumare patti do. Te hagojjan. Siyen do ta thik age do, proshno jage, kutuhol jage, siyen thik age, hintu te ei do, ei do, ai siyen. Hintu olode ei je iye Tripitok bisarot odo jai, siyen do birat ekta hissu. Ar bisar olode, ar bisar olode. Tumi do bekkune do analysis goro ebong sob bekkani bichar goro, tattun tumi Pali bhasha sigo, bekkune sigo, ar siyen uju aro hobor de, tumi nijere sigo tattun. Na, siyen iye bej kom age do, ei je otironjito gorana usit noi de ai. Tripitok bisarot, Pali bisarot ona siyen idu bebar noi ai de. Sara biccho do mane sanye Tripitok bisarot hom. Bisarot sobdobor orthogan bujana dorkar. Iskulo mattre jodi onko gorai, sibe onko bisarot noi do. Mattre byakoron sigele, sibe byakoron bisarot noi do. Ene bade student-une tuition-i no goron ni? Tara hi bisarot olak nahi? Villain-or choritroan rong songe guribatte ei upadiyani dotte ai, buja jar do. এই দুজন যাই বলেন, তাই করেন হাজারীবাগ সাধনানন্দ বনবিহারের সকল ভিক্ষুরা। Iyan sompunno baniye hoda. Oddokko Sadhanadarshi Bhante loi hoda hoyong, Bhante hoide siyen hindokke hoda aro. Ami hi sigon guro nahi? Hotte sakkatkarot do se hoda hissu no holo, live-ot tette sini holloi. Ei mitta opobattanor boyan datayo tui noi, hintu mui siyen gome hobor pang. Poddar andole se hirobo. Hintu tui ekkayo cross check no gorle. Ebar geng ghor bananar prosongo ecche, Hazaribag Bono Biharot ekkan geng ghor banebar hoda utte, Omor Kumar name ukko dayoge tuli dim guri hoda di, se sutre hene geng ghor bana pore study suru gojje Suchitto Sramone. এসে লেখা পড়তেই te abiskar guri fele te Rangamati biyan ami aro hono somossya age kina, tar kutuhol jagi jiyegoi. Te nije Tripitokko obo pare, but kintu tar sondeho dur no. Suchitto Sramonor monot sondeho ejer, se hoda hi Suchitto Sramone tore hoye, nahi tui uponnaj legor? Mane iyan hi todonto nahi uponnas mui buji no parongor asole. Er pore tar dhara biboronit timeline-an ekka kheyal guri. Ei, te confuse-ot pori jeye, ek hoda proshno gora shuru gojje. Er por te dejot bidejot phone gora, manuchun jogajog gora shuru gojje te. Rangamati, ei, hi hoide, Bono Biharan, iya, ek hoda iye gore. একদিন খবর পেলেন রাঙামাটি সীমাঘর নির্মাণের সময় হাতিমারা বন বিহারের অধ্যক্ষ মৈত্রীলঙ্কার ভান্তে, অর্থাৎ মৈত্রীলঙ্কার স্থবির, মহাস্থবির, প্রত্যক্ষদর্শীদের একজন। Te hobar siye de, age bidejot phone don, se pore te Moitri Lonkar bhante loi jogajog gocchon. Hodan ugudo oye, bastobe Moitri Lonkar bhante loi jogajog onar pore te baire hoda hoyon de. Tobe Suchitto Sramone nije honobar baire jogajog no gore. Arjo Sasor bhante আবার মৈত্রী লঙ্কার ভান্তের সাথে দুইবার গিয়ে তখন বলেন, ড্রেন করে পানি দেন, ড্রেন করে পানি দেওয়া হয়েছিল। Mane se joto proshno sini ta hoye de ai. Mui siyot no hongor iyot. Ibe hub guruttopurno point elo, ei point-uno ugure bhitti gurine bidejot hoda hoyon. Hitte avoid gorle, bekkunor ei point-un janana dorkar elo. Suchitto তথ্যগুলো পেয়ে নিশ্চিত হয়ে যেতে রাঙামাটি রাজবন বেড়ানো সমস্যা। Hintu te do olode matto, te do olode nije matto, te Tripitok pore, Pali bhasha. Kintu tar nijor moddhe abar confidence te mane build up guri no pare. Othocho te pare, te manjore sega. Kintu te do aro besi guri no pare dar. Asole se te, asole je oi na no. Suchitto Sramonor confidence-or ghatti hon jagat? Pali bhashar dokkotat nahi gyan goror bepare? Tui tar gyan ghor nirman songkranto confusion-anore Pali bhashar dokkotar confusion-ot pele dolloi. Te nijer sondeho te manjore hor, te sondeho ne tare hor, tare hor, tare hor, tare hor. Haron bhante unor olode ekkan olode durbol, ekkan sitto olode tara sima ghor olode durbol. Ei sima ghor uposompoda neya bhikkhura bisonnota bhuga suru gojjon. Byapok tara tanya puri toyon. Bhante un ikku dinot sima ghor holeyo durbol noi. Ejo song 200, 250 jon seba de agon ebong seba dete batte chesta guri jadon de. তারপর অধিকতর জানার জন্য সুচিত্ত সিনিয়র ভিক্ষুদের দিয়ে বিভিন্ন জায়গাত te jogajog gojje, online-e jogajog gojje, Thailand, Burma, bibhinno jagat jogajog gojje. Er maddhome te kintu te sontusto no pare, je buji no pare te. Te je mane confusion-or moddhe age. Ode Suchitto Sramonor ham ekkani confuse ona, jiyot Suchitto siyot confuse, othocho Suchitto Sramonottun ekkayo pijon no gorle tui hi confuse kina? Sadhana Darshi bhante sikar gorer te, te hoito jogajog gojje, ami bibhinno deje bibhinno manjore jogajog gojje hor. তিনি বলেন, বিদেশে সুনামধন্য ভিক্ষুরা সবাই বলেছে রাজবন বিহারের সীমাঘর অশুদ্ধ। Tara bekkune hoyon, disturb age. Bidejo bhante uni hon bittite hoyon? Moitri Lonkar bhante diye tottor bittite hoyon. Hintu tui do Moitri Lonkar bhante hi hoye, siyen prokash no goroj. Te ei bishoyan ekdin iyere jani, Suchitto ta ostadore jani, Koruna Bongso bhantere jani. Janenei, Koruna Bongso hoide, "Oma, oi diye na." Te ekkan siyanor sopokke, ta sissobor sopokke ekkan boi likki. 100 pristar ekko boi likki. Ta sissor sopokke ekkan boi likki, hodagan pokkopatmulok, bibhrantikor ebong uddesho pronodito mone or. Ta sissor sopokke no lege, prapto tottor bittite gyan goror somossa nine likkede. Siyanore negative bhabe present guribar hono sujog nei. তো প্রত্যক্ষভাবে জড়িত সাথে কথা বলে কেউ সীমাঘরের প্রতিষ্ঠার ভুল হয়েছে এমন সপক্ষে যুক্তি দেখাতে পারেননি। Soyong Indragupta Bhante binoy protipalon songkranto daitto delo. Te dole bekkha gojje hubot bhulelo. Aye protyokkhodorshir sakki no tedo. সন্দেহ বিশ্বাস কেন্দ্র হুত্তুন শুরু oye, হুত্তুন বেশি সন্দেহ সৃষ্টি oye, mui jiyan pelung, siyan olode ei Hazaribag Bono Bihar, Sadhananda Balukhali, Hazaribag Sadhananda Bono Biharottun muloto siyottun genjam suru oye. Bah! Gyan goror somossagan Hazaribag Sadhananda Bono Biharottun suru oyede. Bah! Tara sittun mana gocchonde, "Omuk omuk, tumi sidinne no jeyo, sondeyo no padeyo." Tara mana gocchonde, "Niyom onujayi nimitto no do." Ei sendokke guri tara genjam gocchonde ai. Iyen hi asole niropekko report? Soyong Pragya Bhante siger jeye ekka ekko somossa age. Ekkan moha songhodanot se hoda hoye desonat. Supreme Council-o 17 jonottun 15 jone thik guribar party elak. Ar tui hotte Hazaribagottun genjam suru. ত্রিপিটক পালি বিচারত সে যে সুচিত্র এত স্থান অর্জন করেছেন, তার কথাই সবাই মানে। Tui tare eto opobad hitte dor? Te homole hoye mui Pali bisarot? Te tore sakkatkarot hoye nahi? Nahi hono boiyot lekke de? Na hono jono dute dabi gocche de mui Pali bisarot? Tui tare hitte senekkuri opobad dor? জুনিয়া যে সব প্রশ্ন তুললি, সুচিত্র, তে কিন্তু এখনো পর্যন্ত উপসম্পদা গ্রহণ ন করে তুমি, হ্যাঁ, একাশ। তে কিন্তু আগের মতোই রয়ে গিয়ে, তে কিন্তু বলতে গেলে নিয়ম অনুযায়ী, তে কিন্তু এখনো পর্যন্ত এখনো বেক্কুনত্তুন সিনিয়র অইয়ে এখনো। আর তে কিন্তু এখনো সিনিয়র, বেক্কুনত্তুন সিনিয়র। আর তে তো ওই যে 21 সালত যে প্রব্রজ্যা গ্রহণ ইয়ে হইছে, উপর রাঙামাটি রাজবন বিহারত যে উপসম্পদা গ্রহণ করছে, আর তা বারবার ভান্তে বিহারত তো কবে যে কিন্তু হাবর তে আরো নতুন করে। তে তুমি বর্তমানে কি শ্রমণ দাবি করো নাকি ভান্তে তুমি? Mui kisse bhante dabi no gorong ar. Bhante dabi no goro? Sujitto Sramone tore sakkatkarot puriskar hoyede, mui nijore bhikkhu dabi no gorong. Tao tui hette tare se opobad dor? Ui je bilanno jedok khotornak obo, golpobo sedok interesting obo. Porendi tar sramonotto sigar gurineyo hi obo? Opobad dine tare villain banei peleyoi. Tumi ejo bicches jor, iyan niropekko todonto oye. Te confuse oleyo, te kintu ekhono porjonto habor te no pelai, karon siyan mui hobor no pei bhante bisoye. Ami sromon olode aro sil lama pore, ei iye lama pore. Siyan hi gojje te hotte ekhono porjonto seba de age. Hobor no pana oporad noi, sababik. Hintu hobor no peye guri tar opobad dor hette? Tor report-anot Sujitto shobdor somarthok shobdo oyede confuse. Jiyot Sujitto, siyot confuse hajir oi. রাজবন সীমাঘর প্রতিষ্ঠার সময় গর্ত করে পানা দেওয়া হয়েছে, mui tare hotte। Indragupta ভান্তে তো এই কথা বলেছে, এই কথাটি বলার পর থমকে যান। মানে সুচিত্র তো ekkere mane iye oye, Suchitto bhante bo ekkere iye oye. Oma, te ekkere thok oye go, hara more to Indragupta bhante hoite se gotto to gotto gojjon bele. Iju sok dega mije hoda hor. Hene mone obo? Indragupta bhante hoyede madit pani dei, gadot noi, ta boktobbo already sunyo. Siyen sompurno himelle mo hoda ole ullo ullo guri hoye guri. Aro mui sinno dibatte je gat lage, gat tudi no hori pani duri di sinno de pore, sidikke gat oye mui no hong. Kintu bad baki bhante hub aggressive ela. Tara sohojogita guribatte mane tara advance oyon, mane tara sohojogita guribakke. Kintu Suchitto Sramone bacche goi jehetu mol prosnot jeta atke jeyegoi. Te tor prosnot atke no jai, to mije hodat atke jeyede. Ar bhanteun aggressive elak mane hi? Pidong pidong gocchonde nai, nahi oda hoyonde? Mane hindukkuri aggressive elakke tara? Nahi reference ani degadon siyeni aggressive mone gorotte tui? এই সময়ের মধ্যে সুচিত্র ভিক্ষু বই দিয়ে পালি ভাষায় ব্যাখ্যা করতে শুরু করলেন। হ্যাঁ, তার মধ্যে indi tara boi thogadon, indi tara Pali bhashar boi poran mor, kintu Pali bhasha mui bujong ke. Mui se, oi Pali bhasha boi boba, se Pali bhasha, se iya, iya, mui do no bujong Pali bhasha. Ah, sei attitude. Se Pali hi mui bujonge, se iyang uang, mui do no bujong Pali bhasha. Chomotkar. এ সময় উপস্থিত এক ভিক্ষু এসে মোবাইলে এসে ইন্টারনেট থেকে ছবি নিয়ে বুঝাতে লাগলেন, গর্তের তলায় পানি থাকতে হবে। Mane te more bujale di gottot pani tha poribo, iye sa more hotte di. Siyen do thigi hoyon, kormobakko thumo song pani tha puribo. Himel babu ekkan jagat totte tumi Tripitok poror, otoso tomar moddhe confuse roi jiyegoi. Otoso te porisuddhobadiunore hoi parilun. Tumi do Tripitok no poro, tumi hene hobor pelade gengor porisuddho? Hoi no parilun na, hintu no hoi. কাউকে বিশ্বাস করতে পারছেন না সুচিত্র ভিক্ষু। Te to era biswas no jai. Te ekbar habor pilli, abar bhante oye, ekhono te abar biswas no gorer te. Suchitto eto tolpar gurilo, te hotte mui sromon. তার প্রশ্নের পর সংঘভেদের মতো বনভান্তের শিষ্যকের মধ্যে ভেদাভেদ, ভেদ সৃষ্টি হলেও, এত অঘটন ঘটে গেলেও নির্বিকার সুচিত্ত। Ta golpobot Suchittor choritro olode confuse, obiswasi, sondehobadi, Pali bicharot saje, thomke jai, mo oi, bekkunottun senior oi, aggressive oi, Bono Biharot tolpar pelede, ogothon godai. Suchitto somporke edokkani hoda hole, se tottuni huttun piyoj? Hoyan Suchitto Sramonottun pijor gurine cross check gocchoj? Ta monot sondeho ejer nahi atmobiswas ejer? Tattun pijor no gocche guri hene hobor pelede? Den guri digile alada hoda ullekh gotte ai. Hintu tottor source-oi Poddarandole se totto data bo hona asole? Ei do gelo poille villain-or golpo, judiyo script-an durbol, ikko jebong ditiyo villain Koruna Bongso Bhante du. Hono todonto komiti no, Koruna Bongso Mohasthabir ek ek todonte তুলকালাম কাণ্ড ঘটে যাচ্ছিল বনবিহার বনভান্তের সেই সঙ্গে। Iyot tul kamal kando ghotese hodagan jothajotho noi. Hodagan obode uthe ejese opriyo sotto. Bohut jone iyen ojom guri no patton, a peleyo di no patton. Mane gai gai todonto gojje de Koruna Bongso Bhante. Tara hono jon daitto no don. Te Himel babu, tore hona daitto diye todonto guribatte? Tar do at least se bishoye porashona age ebong te nije songhor ekjon sodosso. Hintu tui do concept clear no oye bade mador lammoj. Niropekkho dabi gurinei hojje baja suru gojjoj. Humki dor. Rai no dongor guriyo rai di peliyoj. Siyen hindokke todonto, hindokke niropekkota? সুনির্দিষ্টভাবে রাজবন বিহারের সীমা প্রতিষ্ঠার সময় কোথায় সমস্যা হয়ে জানতে চাইলে মহাস্থবির বলেন, "এতে তোমার কাজ নয়।" Semba hitte mije da hole. Bhante ja buje, tore bekkani buje di. Eto mittachar no guris, please. Tore tui bisheshoggo oi no paribi, senotte tui je mui edokken je boyanan dilung, je bekkhan dilung, je sattan dilung, siyanor aloke tui je ekkan mane summary gorle, jiyan more tuli dhorle mui thik bujjong kina bhante. Degongotte siyot hi age sukko. To summary anot truti elo, se prekkite bhante tore class-or hoda hoyede. Ar tui hotte, "সীমাগড়ির সমস্যা জানতে চাইলে মহাস্থবির বলেন, এটি তোমার কাজ নয়।" Mui jekke bhante tun visit gojjong mui phone-e. Bhante, iyot hubot somossya de, te hoide iyen toma ham noi. Te more hoide iyen toma ham noi. Hottoman mije hoda. So, te hotte, এগুলো বলে জুরি বোর্ড গঠন gurinei কোথায় কি ত্রুটি আসে, siyan সমাধান বের করানো দরকার, siyan স্বয়ং করুণা বংশ ভান্তে hotte siyan more hoye de. Jury board gothon guribar hoda bek niropekkho manuchchune hoyon. Mizoramor shroddheyo Bardhiyo Bhante hoye, ama Ashok Kumar sir-e hoye, siyeni somadhanor ekmatro upai ekku. Tara je sot podot agon, se confidence age, jury board gothon guribar hoda hoi patton. Jara sotto lugebar san, tara jury board hole doran. Mane mui talo hoda ni bujcho je 2008 salo sima goron disturb age, siyan concept-an madalon investigation gora ji, ebong siyan pholapol thai oi. Siyan tor sompurno mon gora okti othoba Poddarandolettun tore siyen hoyon. Koruna Bongso Bhante bes hoyekjon protyokkodorshir boyanor bhittite todonto gocche de. Sondo no padeye bes hoyekjon bhikkhu nije sakko dedon, nimitto dede somossa oye, siyen protyokkodorshi bhantegunor hodattun buja jar. সীমাগড়টি প্রতিষ্ঠা সঠিক হয়েছে এবং পরিশুদ্ধ হয়েছে, এমন কিন্তু তে hono যুক্তি te hono কিন্তু গ্রহণ no gore. Mui jodi honge hono bhante hoye no tare, Rangamati simagor gom age. Na, te accept no gore te. Simagoran gom age hode, hi hi jukti degiyon, sini sunibar sei ami. Progga Bhante tore nijei hoye, porisuddhobadi one Pali no bujon. এই অংশের সংখ্যাটি বেশি হলেও তারা কিন্তু সংখ্যায় বেশ, এদের মধ্যে পালি ভাষার পাণ্ডিত্য দেখাতে পারে এমন ভিক্ষু নেই। এর কথা বললে বনভান্তে এবং আবেগ ছাড়া তারা hono Bonobhante abegkan degan, e bhanteun jara ei je সংখ্যালঘু বেশি, Bonobhante abeg hole tara gojje bor mane ekka matha noto guri than. Mane kintu tara hono jukti dege no paron. সীমাগড় অপরিশুদ্ধ এই কথাতে দুই তৃতীয়াংশ মেনে নিতে পারেনি। তারা বিশ্বাস করেন সীমাগড় নির্মাণের সময় বনভান্তে পরামর্শ, তত্ত্বাবধান এবং তিনি স্বয়ং উপস্থিত ছিলেন। সুতরাং এটি অপরিশুদ্ধ হতে পারে না। Progga Bhante tore nijei hotte tara jukti dege no paron. Salen Koruna Bongso Bhantere hi hi jukti degiyon? Hiju juktir nomuna tore sunangor. Buddho amologot simagor no elo, Bonobhante uposthit elo, sene simagor porisuddho. Jehetu mohan songho sommoti di, sene simagor porisuddho. Simagor thik gurile Bonobhantere osonman gore pa oi. 17 bojor pore ette proshno udir. Bonobhante simagoranot odhisthan gojje. Ei ini olode tarar juktini. Porendi Progga Bhante huttun Kongkoro boitta loi lungegi, ini siniyo February sajondi hoda. Thik ase, no, no, ar no gore. Uni to todonto committee tara goton, mane te todonto committee tara gojje gojje. Are je eto guruttopurno Progga Bhante, Anandadarshi, tara loi te asole te hoda important, gurutto no de tara. এই দুজন মানুষ সীমাগড় করার সময় যথাযথ নিয়ম করা অনুসরণ করা হয়েছে। কথাগুলো যাচাই বাছাই না করে সেগুলো উড়িয়ে দিয়ে শুধুমাত্র কাতচুরি রাজবন ভাবনা কেন্দ্রের অধ্যক্ষ ইন্দ্রকীর্তি মহাস্থবিরের কথায় নিশ্চিত রাজবন সীমাঘর যথাযথ নিয়মহীন, অর্থাৎ রাজবন বিহার সীমাঘরটি অপরিশুদ্ধ। Simagoror somossar prokritiyan buja puribo age. Proggabodhi Bhante, Onumodorshe Bhante simagor nirman songkranto daitto delakke. Binoy protipalon songkranto daitto delakke Indragupta Bhante loi Suman Bhante. Ebong somossyan oyede binoy protipalon songkranto. Nirman songkranto hono somossa noi. Hajei Proggabodhi Bhante ar Onumodorshe Bhante iyot nirbhorjoggo hono jon noi. রাজবনের পরিশুদ্ধ শিথিলতায় বিভক্তির জন্য প্রধান ইন্দ্রগুপ্ত, আচ্ছা, এই নিয়ে বলো। ইন্দ্রগুপ্ত মহাস্থবিরকে ধারণা করা হলেও শুরু থেকে শেষ পর্যন্ত মূলক গ্রহণ দেখা গেছে খুলনা বংশ মহাস্থবিরকে। Ei boyanan har elo? Poddarandole se hirobon nahi? Hiyor bibhokti? Bekkune binoy manile bibhokti obar hodai noi. Binoy manode onichchuk kene do bibhokti or. Borong bibhoktitte Supreme Council-or siddhanto ulle dena anore dabi gora jai. এ সফরে দুইজন সিনিয়র ভিক্ষু থাইল্যান্ডের সফরে গেলেও নেতৃত্ব দেন, দুই সিনিয়র ভিক্ষু গেলেও থাইল্যান্ড সফরে নেতৃত্ব দেন প্রজ্ঞাদর্শী মহাস্থবির। Netritto den mane hi bujebar sor? Proggadorshe Bhante translator ijebe elo. Prodhan montri jodi hono dejot jai, siyot translator ek group than. Tar mane ei noi je tarai netritto dankari. Proggadorshe Bhante netritto di ei uktibo huttun elo? Iyen tore bidejot jiye Indragupta Bhanteyo no hoi, Sorojogot Bhanteyo no hoi. Tore hona hoye? Poddar arale sei hirobor boyaniyan. Hono confuse age? কিন্তু সেখানে গিয়ে যাদের কাছে সাক্ষাৎকার গ্রহণ করা হয়েছে, তারা সবগুলো করুণা বংশের তদন্তকে সমর্থন করে গেছেন। Tara Kuruna Bongso Bhanter todontore somorthon no goron, borong todonto sapekke Kuruna Bongso Bhante je rai di siyenore support don de. Shobdo choyonot arekka sotorko ona usit, nohole bhul bujabuji oi. তারা যে প্রশ্ন আনি বুঝছেন না, সেটা জেনে যে ওটা তদন্ত যে করুণা বংশ যে 17 পৃষ্ঠার যে বই লিখে, মূলত সিয়েনে সাপোর্ট মূলত প্রশ্ন আনি বুঝছেন না তারা। Bhul totto, mui Kuruna Bongso Bhantettun sakkatkar loyong ebong Indragupta Bhantettun sakkatkar loyong. Tarar ekkan partokko olode Kuruna Bongso Bhante hoyede nalabore nimitto ghosona gocchon. Ar Indragupta Bhante hoyede nalabore nimitto ghosona no guri, nalabo hure madit pani pelei nimitto ghosona gocche. Bidejot jeinei bichesoggo bhanteunore Indragupta Bhanter hoda doge pijor gocchon. Proman dongor dibe video. Sekke hikken guri gojjon, sedo hittedi deren baneyon, derenottun pani loi, ene madir ugure astoman honot, ene madi pellon de ekka ekka pani sidi dai para. Pani sidi dai para, ekka ekka guri pani, iyottun pani loi sitton de, ibe bele pugondi nimit, pojimondi, uttorondi, doginondi, anudisaya, honon sikken guri hoyon. Ikko ami bhantettun pijor gollonge. Ikko ami bhantettun pijor gollonge, ami je niyome gocchi, siyan thik obo na no obo? Bhante hotte dokken ole sibe sima bipod obo, sime no obo, sibe sima hisebe gonyo no obo. Ama Rangamatte Rajbon Biharor geng goranor sero hittedi edokken guri deren de jiye. Se dereno moddhe pani elo, ami paniyon iyottun paniyon adot guri lonei, pugondi, purbo, poschim, uttor, dokkin, sero hittedi honai honai, siyot hintu gat gora no jai. Siyen moddhe ami iyottun pani loi, siyot dinedi hoyedi, iyanotte pugondi, udok nimitto, pojimondi, edokken guri ami nimittogan hoyei. Ekkunu ei muhurtot sroddheyo iyot je boro bhante age, se bhante bolloi ami holonge edokken guri ami udok nimitto dinei simagan baneyei. To ei niyome jodi simagan guri di oi, iyan obo no obo? Kuruna Bongso Bhante doge noi, borong proshno gora oyede Indragupta Bhante dagi doge. Ebong bisesoggo bhanteune hoyonde simagor banade nimitto dede bhul oye. Nalabo nimitto noi de bebaran Himel Babu jokke Indragupta Bhantettun sunnegoi, te bappede sale do bek thik age. Tar bhul bujanar suru muloto se hote. করুণা বংশ ভান্তের মুই কিছু তথ্য data লইয়ং, সিয়ান no hom, মোর সেই investigation-or মধ্যে আগে। Tar hokke hi, tar lega pora hoddur elo, mui jen investigation, tar hono boro degree no pang mui Koruna Bongso Bhante. Okay, tar hono boro degree no paj. Tui hotte tar protisthanik dangor degree nei, nei do, tar protisthanik dangor degree nei. Tar agede gyan sadhona. Ei hoyekko dino bidire gengor ninei hiju oleyo pojjoj. Sini huttun pojjoj? Tui do pali no paroj. Bangla onubadottun puri tele se onubad do tarai gocchon de. Tara onubattoi gyan bare, tarare sondeho gorotte nahi tui? Tara jiyan proshno gojjon, ta bujje ki na no bujje? Mor moddhe eto mule amare dur paj guri garai. Te ei je six o seven o leya pojje manuj, tara Pali hene bujilakke? Tara ei Bangla bhasha bisarot kina? Bhante dagi eight pass, four pass, ortat tara hene bujonde Pali. Ortat tui tarar input-ot somossa degor, hintu output-ot bhul duri no paror. Boi leger, onubad gorer, bissobidyaloyot poradon. Jemon tui MA pass, tor input-ot hono somossa nei, clear. Hintu tor output-ot somossa age na jhamela age, siyan ajol hoda. এবং পানি নালাতে পরিপূর্ণ ছিল। রাজবন বিহারের সীমাঘরের মাটি ও বালু হওয়ায় সাদা শুকিয়ে যেত। পানি যেন শুকিয়ে না যায়, তলার পলিথিন দেয়া হয়। অন্যদিকে বিদ্যুতের সময় মোটর থেকে পানি তোলার সমস্যা হলে কলসিতে পানিতে ভরে রেখে শত পুণ্যার্থী প্রস্তুত ছিল। তারা পানি দিয়ে পুণ্য কাজ করে ভাগিদার হতে চায়। Ei bakkun thik moto gothon oyon kina, ekka bibechonar dabi rakhai. Amar dorkar de gom output. Siyen pele oye input-ot hari amar eje no jai. Ditiyo villain Koruna Bongso Bhanter golpobo thum olo. Ebar ami onnanno prosongo ninei hoda hobong. এবার হয়নি কোনো তদন্ত কমিটি। Todonto committee hitte noi, siyanor dai senior bhanteunor. Tobe January Supreme Council-or meeting-ot 17 jonottun 15 jon thik guribar pokke elak, pore aro jachai obo gurine siddhanto ecche. Hintu hono sobha sara se siddhanto hene ulle gelo? Supreme Council judi aro dui tinbar bujibar sujog pedo, ecche ei bibajon no olun. Siyen hene ebong har uskanite ulle jeye, siyen todontot ejana ucit elo. সম্পর্কে সমস্যাটি উত্থাপন করেন। এটি ভিক্ষুদের নিয়ে আমি বনভন্তে শিষ্য সংঘ প্রধান প্রজ্ঞালঙ্কার বাসের কাছে, প্রজ্ঞালঙ্কার মহাস্থবির কাছে গিয়েছি, কিন্তু সেখানে গিয়ে ভান্তে তেমন সাড়া পায়নি। Koruna Bongso Bhante soho hoyekjon bhante Pragya Bhante du jeyon. Hintu te sara no de. Somossa sendokke guri suru oide, patta no denattun. এ বিষয়ে প্রজ্ঞালঙ্কার মহাস্থবির বলেন, পরিস্থিতি এমন হয়েছে, আমি কি করব বুঝতে পারছি না। সবাই চীবর, সবাই নতুন করে উপসম্পদা গ্রহণ করে সম্মত হয়েছে এমন নয়। তে hotte, mui ikko hi gorim hotte, bhante hotte. Pragya Bhanter hodatte onno so, mon di suni so, tara uposompada obar no san, mui hi gurim, osohayotto degar. Se uposompada obatte no san de bhante unore uske de hona. Pragya Bhante Ghagarat 7 tarik desonat hoyegoi, bhag no obong, ek loge thebong, odokkoi ai. Othocho sidinne redot bibedmulok se notice-an hona sarilo? Rajbono Bihar asole salar hona? Pragya Bhante nahi Pragya Bhanter andole onno hono jone? Iyen proshno udei pare. Karon Pragya Bhanter hoda ekkan, notice eder arekkan. Rajbon বিহারের সীমাঘর অপরিচিত জানার পরও কেন বিদেশে গেলেন তিন ভিক্ষু? Hitte tinjon, eto simagoran tara pali tali porila, sob kichu janon tara, expert oi aro oyon. To tara hitte aro bideshot gela? Hiyet jodi rog dhora pore, oi na noi confirm obatte manje dejor baire jeinei test no goron ni, cross check no goron ni? Siyan do hub sababik ekkan prokriya, siyanor hitte duj dogor? Borong baire janagan baba dena usit. Ekgemi guri siddhanto no taninei aro bej jachai bachai gojjon. Tara sotto onusondhanot mukto chintar porichoy don de siyan. অনুমতি নিতে বনভন্তে শিষ্য সংঘ প্রধান প্রজ্ঞালঙ্কার মহাস্থবিরের কাছে অনুমতি চান তারা। প্রজ্ঞালঙ্কার মহাস্থবির প্রথমে অনুমতি দেয় না। Porendi shorto sapekko onumoti diye. O, Pragya Bhante shorto sapekko onumoti diye. Hi shorto mui asole nije hobor no pang. Ekkan comment-ot, status-ot dekkonge je porisuddhobadi bhikkhu elegette Pragya Bhante tarare hoyede, emon result aniba jate ama pokke jai pa. Shorto nahi senukke de mui hobor no pem siyan. Mui dai no longor abar ei hodaganor. Iya, Sorojogot Bhante loi hoda hoyong. Te hotte ekka bad de, oye mui no hom, jara ta umuge ja hoyon, tara jiyan hoyon, ette siyani obode hori, oye hotte ekka more bad de. Mui Sorojogot Bhante loi hoda batte jong, te hotte umuge ja hoye siyani ole oye thik age te, tar loi hoda hor. Sorojogot Bhante hotte umuge ja hoye siyani ole oye thik age. Se umukko hona, balukkun bhante nang uchcharon gorle, umukko nangan hette no hoj. Ami sunnei tara bej daittottun bauti don. Hajei se umukko hona, siyeno janana dorkar amar. মধ্যে পরিনির্বাণ পরবর্তী বিভিন্ন সময়ে আভ্যন্তরীণ যে তাদের মধ্যে বিরোধ, বিভিন্ন প্রকার বিহার সংঘ গঠনের সমস্যা, ভিক্ষু রাজবন বিহার থেকে bibhinno shakha bidire na jawar probonota, Rajbon Bihare thakar probonota, Pali College-er abasik bhoboner bebohar, college Pali Bhobon abasik bhobon hisebe bebohar, abar sedike college bhoboner bebohar, chap sristi gola, tader moddhe bibhinno somoyor motobirod, abbyontorin okusol, kusol kormer moddhe, tader moddhe bibhinno somoyer ekpokkiyo rai, ekpokkiyo osontosh, simagor issue-ke tara sujog nei. Keu jene, keu na jene, keu karo kotha sune, pokke tara pokkho bipokko obolombon kore chorom birod akar dharon kore. Ei boktobboan har Rajbono Bihar somporke jara ekka ukko hobor ragan bekkune bujibak iyen ha hoda. Tui just ta boktobboan copy paste gocche. Iyot je sorojontro totto dar guribar chesta oye, juktibiddar bhasai iyanore hoide logical fallacy. Orthat mui hongotte umuge mottun 1 lakh tenga udor loine no suji. Obhijogor sotto mittha jachai no gurine tui holede tare opobad do, tui nischoi tor kumotolob age. Iyanore hoide logical fallacy, orthat obhijogkarir totto sotto mittha jachai no gurine obhijogkarire udo sondeho gorana. Tripitok onubadkari, Pali bisarod dabi gora, bisarod dabi gora, porisuddho, oporisuddho dabir pokkho এই বিষয়টি চাকমা সার্কেল প্রধানের সাথে আলোচনা করে কথা বলার সময় ত্রিপিটক রেফারেন্স কথা অনুসন্ধানের পথ দেখান, কিন্তু বনভান্তের নামের প্রতি দুর্বল পক্ষ পালি ভাষার পারদর্শী কম হয়ে তারা সেভাবে রাজাকে তারা বুঝাতে পারেনি। Tara Pali bisarot dabi gocchon se sopokke proman dega. Mittha opobad no dijar, please. Bar bar se opobad dor. Tripitoke reference onujayi pot degeyon, bhul hubot. Mone hotte Tripitokor reference denayo ekkan oporad ikko dinot. Utara Pali no paron, duchan hat, duchani unucche boddor. গত 2 মার্চ বিকালে প্রজ্ঞালংকার মহাস্থবিরের কাছে যান রাজা দেবাশিস রায়, মুনিশোভন দেওয়ান, গৌতম দেওয়ান, দীপক কিসা এবং এদিন খাগড়াছড়ি থেকে 16 জন উপস্থিত ছিলেন। মিটিং এ রাজাবাবু মালয়েশিয়ার একটি সীমাকর প্রতিষ্ঠান নিয়ে নিবন্ধ প্রজেক্টরের মাধ্যমে উপস্থাপন করেন। এছাড়াও অন্যান্য তথ্য উপাত্ত গবেষণা করে দেবাশিস রায়, গৌতম দেওয়ান, মুনিশোভন দেওয়ান নামের মেনশন করে বলা হয় যে তারা এই সিদ্ধান্ত উপনীত হয়েছেন যে রাজবন বিহার সীমাকরটি অপরিশুদ্ধ। Asole somossyan bolte, somossyan olode do Rajbon Biharot. Te Rajbon Biharot kintu somossyan erene sanskar ponthi hakke amare India bektigoto bhabe more hakke Burma iyet padan, hakke more Thailandor se link padan. Himel babu, tui geng goror somossar dhoronan buji no paros ejo. Tui judi dine rede ek bojor song geng gorot jeinei todonto gorleyo je hissu buji no paribi. Haron somossa oyede binoy protipalon songkranto jiyen 17 bojor age gudi jeye. Ikku geng goran sene tui hissu buji no paribi. Ikku geng goran sene tui buji paribi sondo thik elo kina? Ikku geng goran sene tui buji paribi kormo bajko tumoi song pani elo kina? No paribi. Haron ekmatro upai olode sekke binoy protipalon songkranto daitto jara elak tara boktobbo lona ebong se tottor bittite biseshoggor motamot lona. Songskarponthi bhante dagi ho, Raja babu dagi ho, tara do siyeni follow gocchon de. Bhulan hubot, bhulan hubot iyot? Sorojogot bhante poille nije porisuddhobadi elo. Bidejot jeinei binoy protipalon songkranto tottor bittite bisesoggo bhantegune jekke holak geng goran oporisuddho, te na bhante mot paltai. Raja babure se link don, Raja babu ekkan do biggo manuj, Raja babu ama mada gore manuj, respect manuj. Raja babu do onek ekkan sigon sagon noi, mada game ekkena mui obossoi Raja babu do Raja babu, Raja do Rajai. Iyen sigon sagon bishoy noi, Raja babu nije ta bibritit hoye, iyen sigon somossa noi. Serious issue. Tui Buddho binoyore patta no dor, sene sigon somossa mone goror. To Raja babu, se Raja babu, Raja Chakma Raja, Rajbon sima gore somossar gorapottoner dike na giye bideshe nanan tottopatto gobesona suru kore den. Ete sikka tattikke besi pradhanno de, mane te jehetu sikka, totto, bekkani hintu pradhanno de Raja babu. Tui Raja babur sakkatkar no loi, te hene olede te somossar gorapotton nine totto upatto no loi. Tui do Raja babure opobad tange dor. At least cross check gor, phone dine ole pijor gor. Ei olo onusondhani sangbadigota, onumanor bittite opobad dena. Raja babu dagi last-e jeyonde siyot bek senior bhikkhu uposthit elak. Tara tripakkik meeting guribar ahobban janiyon Bhante dagire. Hintu Bhante dagi hoyonde ama 7 tarigo siddhanto oi final. Te enok guri somossar mimangsa obo hene? Ta Purusottokarira bhantere bar bar Bonobhante iyare sap sristi gorle, ek porjaye 2025 sale 7 January sondhyay Rajbon Bihare Desona salai Milon Sabha Proggalangkar Mahasthobir ghosona de Rajbon Biharer sima gorti porisuddho. Progga Bhante ekok bhabe siyen siddhanto di no pare. Rajbono Biharor Binoy Bidhanot agede, Binoy Pitoki songho porichalonar ekmatro nirdeshok. Puri sogome bekkan. Bonobhantir sisyo songhor prodhanor bishesh khomota ongsot agede, somossa mimangsa no ole senior 11 jon bhante loi ukko team gothon gorana. Orthat songho prodhane ekok bhabe siddhanto di no pare. Ar senior 11 jon je siddhanto lobak, siyeno mul niti onujayi Binoy Pitok onusare o puribo. Sutorang 7 tarik te je ghosona di, siyen jothesto porjalochonar dabi ragai. Je Himel Babu surute dabi gojje, pokkho bipokko hoda hoyong, on the record bekkani age. Mui pokkho loi hoda hoyong, bipokko loi hoda hoyong. Jara proshno, jiyot proshno, siyot peyong. Not only peyong, on the record. On the record, bekkani record. Aro piste age aro. Toma hoda iye ejer do, toma hoda bekkun jara bipokko eje, pokke bipokke, bekkun oi Proggalangkar bad diyo bad no jaiyo, hono jon bad no jan do. Puro golpo hongotte mui, hono jon bad no jan, ekjono bad no jan iyo. Hono jone bad no jan do, confirm. Accha, tui do Gyanopriyo Bhante loi hoda hoyoj, hintu ta nangan uchcharono no gorle, puro video bot. Tore jokke pijor gora oye, tui hotte, "Mui ta hoda ekkane suno, arekkane nigile dong." Oma, siyen hendokke hoda? Tui Koruna Bongso Bhanter confidential hoda porjonto faj guri dor. Ar Gyanopriyo Bhante tore class guriye gop de se hoda ekkano nei. Amare hene bicches je parot iyen nirapekko todonto. Himel Babu todonto gorer, bekkune hobor pedak. Hintu te hi report dibo, hono jone hobor no pan. To ei report-o bepare ekmatro confidential ode Gyanopriyo Bhanter. Juro suri jene mike-ot declare delloi, Himelle todonto gorer. To report nine age hette, to report nine age hotte te eto confidence hette? Tobe ikko bujongor, gome bujongor mui. Tui songskarponthi bhante unore je biboron doj, ami hobor peyei tara hoijon elak, hene hene hoda hoyon, tar pore hene boiyun ulladon, hene mogodon, tore Ponchosil dibar sadon, class guribar sadon, ba emotional oi jolloi, balokkani bekkani amare bibriti doj puro golpo akare. Opor pokke Suman Bhante hene sakkatkar diye, tara hoijon elak, te hi gojje, hissu hobor nei. Gyanopriyo Bhante sakkatkaror hono totto nei. Bana sobi dekki de online-ot. Tao bili ekkane suni ekkane nigile doj. Ek pokko nari buri bek nigile doj, arek pokko nang porjonto loi no paror. Umuk sobdo loi hide goror. Ei olo niropekko todonto. Tar jukti di paribak, mui hono mijo hoda hodele mottun hono bile more misquote gojje, mui bul hoyong kina. Tahole tara more siyen ho paribak. Karon iyen porendi honeyo no obo. Tara more hobor bile Himel babu tui mijo hoda hoyoj. Tor ei hodan bile idikke obode. Mui porojone abar live-ot ene mui boktobbo dim je bhante hoyede idikke. Tui bohut gom ham gojjoj bibhinno issue loi, jiyen onek khetre proshongsar dabi ragai. Hintu ei gengor issue bo loi, sensitive issue loi, investigator nange ja gojjoj, iyen asole kolonko oine thebo. Thum gorongor ekkan aoj ninei, somadanor ekkani pot, tin pokko milinei boja puribo. Bonobhante hoyede tar sisyo songhore, "Mui tomare Buddhor somoyor bhikkhu songho dokke guri gore tulibar sang." Bonobhanter se sopno puron ok.